¿Quién está ahí? ¿Qué están haciendo? ¿Quién está en la bolsa del Rivas mío? Ay, Dios mío, está Rita. Una niña ahí. Me la voy a llevar. Me la voy a llevar en la bolsa. Cosita sabrosa. Mira esa niña. Mira esa niña. Mira esa niña ahí. ¿Quién es esa niña? ¿Quién es esa niña? ¿Ah? ¿Quién es esa niña? ¿Quién es esa niña? Ay, Dios mío, ¿quién es esa niña?